panel members who are going to be participating as we learn more on this subject of Alzheimer's disease. It's something that knocks on your door without an E aña aki invitation. Na manera bo sa, nos ta kumpli 20 aña di ku nos a funda e fundashon i eigenlijk 21 aña di e Sinta Til, ku ta nos a kuminsá un aña promé ku e siman di Sinta Til. I e aña aki na e luna aki tambe nos a kuminsá ku e promé biaha ku e luna kompleto selebrá e òf selebrá no, reflekshoná ariba e parti dus di nos klientenan i nan kuidadornan i tambe ariba maneho i ariba kon e hendenan aki ta wòrdu tratá den nos komunidat. Manera e lema mes ta bisa nos, ta bisa tambe kuido i trato ku dignidat, esei ta nos tema prinsipal e aña akinan. Sí, ora ku pastor a aserká mi, mi ta bisa bo sa, mi ta hopi kontentu, ya ku nos tabata ta akinan kaba algun aña pasá, pero tòg nos a disidí di bin bèk atrobe, di bolbe, laga nos pone asina, pasobra ku eigenlijk si bo wak bon, tur aña nos a skohe un misa ku nos ta dediká e siman di Sinta Til. Den e siman di Sinta Til semper nos tin un misa ku nos ta aserká òf ku ta aserká nos. Oke, anto esaki ta e di dos biaha ku nos ta bin na Seventh Day Adventist Church i awe nos ta bai papia mas ariba, dus tin un servisio en bèrdat ku ta dediká su mes na e parokianonan, bo por yama, ku pa nan sa mas. Ponera bo sa e misa Adventista di Shete Dia nan ta hopi ariba tereno di edukashon di nan parokianonan. I esei ta algu ku pa nos anto ta hopi importante pa sa ku parokianonan no ta bin solamente pa resa henter dia òf dus den e misa, pero bo ta haña bo si ku e parokianonan ta bin tambe nan tin nan workshops nan ku nan kosnan ku nan ta hasi pa eduká nan parokianonan. I awe mi tambe ta bai aportá riba esei ku e parti naturalmente e focus tambe di e luna aki, no solamente kuido ku dignidat i trato ku dignidat, pero tambe ta bai over dus di wandromentu, manera den siman ei tambe nos tabata tin un sine over esaki. Nos ta bezig awor aki ta edukando komunidat ariba e parti dus di wandromentu i kiko e kon peligroso e por ta, asta ku tin hendenan ku no ta ku ta bai pèrdè, nan ta wandru bai i bo no ta haña nan mas.